Takže nazdar, Marek, datel, vytrtkatel. Neodpovedáš na výzvu, už ma ty mrdáš, ty kunda skundená. Počúvaj ma, čo sa bojíš fakt tých myhalníc, že ti ich rozjebem viac, ak ti ich rozjebal ten Šaško v poslednom zápase, čo si mal. Čo už ma sereš, ty mŕtka skurvená. Príjmi ten zápas, kurva, a konečne dostaneš bitku, tak už ťa ani vlastná mama po tom zápase nespozná. Ty kokote skurvený, ty mŕtka spičená. Rozjebem ťa, spravím invalida z teba v tej klietke, kurva. A Clash mi ešte za to zaplatí. A bude to všetko legálne, ty debile, skurvenej. Už ma fakt sereš, ty mŕtka skurvená. Ty vole, vidíš, mňa oblieka Hayashi, ty kokote. A s tebou spravím harakiri v Clashi, ty kokotko, takže príjmi tú výzvu, lebo už ma nasereš. Fakt ma sa začínaš serať s tvojou, ja neviem, ignoráciou, ty kokote zasraný. Nazdar. A choď trénovať, ty kunda, lebo stojíš za hovno.